Tabuk chini chwrairok, especially chwrai kwbangma nokno school o porinani bagwi phaiya, othoba porinani hwnwi kwlai kha hwnkhe no usulwi thangmani. Mane oboni ukulogo karon tamo? Besirbak chwrairokno porina muchungjakya, besirbak chwrairokno porinani hwnkha hwnkhe no kharo. Amoni ukulogo karon tamo? Ebong jemon kunu kaisa chwrai lekha pora no khaiyaui onno kunu kaisa samungo wngkha khe game phano thwngnani wngkha, othoba berainani phano wngkha, kebo TV nainani phano wngkha, kebo mobile nainani phano wngkha, kwbangma omo hai jani jaga kaisa sok tongo. Ebong o sok specially abono chwng convert khaiwi judi no bono chwng education o omo hai khe sok toiri khlai mankha khe, kintu education kwlaisa wngwi thangkha. Kintu education kwlaisa wngmani sate sate bo manwi thangkha mo, kintu chwng bono manwi maya ulo karon tamo? Ebong chwng bono o je pora o encourage khlai maya, pora o bwkha habri maya wngmani ulo karon tamo? Besirbak chwrairokno amo hai khe usulwi thangmani ulo karon hwnkha khe, tabuk romwi nani chikonsa chwraini bagwi hwnkha khe, chikonsa chwraini bagwi romwi nani class 1 ni simi 8 jora twi, mane elementary education, 1 ni simi 5 jora twi hwnkhe primary wngkha. Primary students rokno hwnkha khe specially chwng bono khe limited education ma rwnai. Jemon limited education, boktwi limited education, this means chwng bono long term khaiwi kuno poriri tongwi maya. Jemon 3 ghonta, 4 ghonta, baksa baksa abo hai guardians rok tongo, kwbangma khaiwi porinani nai chesta khai, abo kintu impossible. Abo hai khe wngya, hwnkhe class romwi nani 1 ni simi 2 jora hwnkhe to chwng generally bono school o twlango, school o tubuo, o practice se bini wngna nangmani prothom. Hwnkhe baksa tongo direct no school o students no twlangwi mane jobordosti porinani, jobordosti man rwnani. Omo hai kwbangma schools tongo, chini Tripura rokbo ang nukha praino baksa baksa school o competition, mane bibhinno school bai competition khainani bagwi society o borok nijini status no kaham khai phunuknani bagwi mane omo hai khe chwrairokno nursery ni students wngya khe class 2 rokni students rokno porjonto pressurize khaiwi pori rwui man rwui competition o twlangwi borok khlai naio, kintu abo bhul. Education je system o jodi o mane khoroksa student no manwi mankha hwnkhe class 1, 2 rogo kaham khe, hwnkhe a jaga o o je bini sunnam, school ni sunnam ba school ni je status, abono bo level o kunu kaisa jaga twlangwi thangma hwnkhe aphuru hwnkhe mane bini munapha bario, bini je abo hai munapha barimani sate sate bini prestige, man sonman, oborok nijino jahir khai mamani bagwi, phunugwi mamani bagwi, hwnkhe a jorao khai mane tamungwi thang, onnano school rok mane competition jinista, mane bini aro something hwnkhe ta kaisa school bo wngwi khlai mankha mo, ebong bini abono down thangjana kirijagwi ta kaisa school bo kaisa competition choli thango. Kintu specially o jaga ang sama khe omo hai je students chikon chikon rokni bagwi morning shift wngya khe ba jara naki primary level, pre-primary level, mono nursery ni simi class 2 jora khe pre-primary level aborokno kintu pressurize khainani chaya. Hwnkhe tabuk romwi jani primary school ni students rok mane class 5 jora twi. Agini dino se chwng tabuk, agini dino khe 1 ni simi 5 jora tongmani primary hwnwi, tabukni din ni system hwnkha khe nursery to class 2 wngwi thangkha. Abo pre-primary level. Hwnkhe tabuk romwi class 3 ni simi class 5 jora twi primary level ni students rokno phano specially chwng kwbangma omo hai homeworks rok rohorwi, kwbangma omo hai nini swijaknai, porijaknai, mukhosto khaijaknai, omo hai khe pressurize khaiwi khaimani chaya. Hwnkhe abo uklogo mane effect khlainai ulo tangwi hwnkhe, specially tabuk kwbangma omo hai students tongo, kwbangma students tongo, chini oro mane buma bupha kaham othoba family kaham nokni borok rok hwnkhe kisa misa mano, ba manwi mano chwrairokno, bini je sason ba socialization kaham wngmani bagwi, lalon palon kaham wngmani bagwi bo tini bini chwrairokno manwi mano, ebong bong nogo bo educated borok kwbang kuk wngkha hwnkhe dakti dakti borokno manwi mano. Kintu omo hai family tongo, je family naki bini buma bupha ba bini relatives kebo phano omo hai oko wngjak kwrwi, educated wngjak kwrwi, bono phwrwngwi maya, chubai maya. Hwnkhe swabhabik a jagao kaisa teachers ni borok depend khai borok. Kunu teachers jodi no bono omo hai khe guide ri maya hwnkhe, teachers kaisa responsibility naya hwnkhe, a jaga a chwraino bo pori rwui, mane mukhosto to durer kok, mane o je spelling khaiwi, bo banan khaiwi poriwi, nije khud porinani porjonto pori maya, abo hai rok wngwi thangkha. A jaga khe problem, abono nukjagwi thango je a chwrai rok in future o bo higher class o thangwi bo class 8, 9, 10 omo hai o thangwi porjonto bo nijino khud reading pori maya, obo hai rok wngwi thango. Abo mane no weaker student je hwnwi hwnjakmani, slow learner hwnwi hwnjakmani a jaga kwlai thangkha. Hingkhe abono remedial khainani actually hingkhe abo tabuk tamo karon wngwi tongkha, a karon rokno chwng saimana nango. Hingkhe actually hingkhe chwng especially tabuk obo kaisa comparison bo ma khainai national ebong international level o chini je education system, o education system rok especially tabuk Japan o chwng naina thangkha hingkhe Japan ni education system class 4 jora twi kunu written exam wngya. Class 4 jora twi senior o to chwng 1 ni simi ba nini primary level o, pre-primary level porjonto chwng examination naharwi tongo, mane written exam. Hingkhe kintu Japan rogo khe mane sudu oral mangse cholio, mukhik mangse cholio. Hingkhe amo kintu borok o students no pressurize khaiya. Borok school o phaikhe sob somoi o buini kokno khnanani, niji khud sanani, amo mang practice wngwi tongo. Hingkhe porikha system rokno borok abo aphuru class 4 jora twi hingkhe consideration khai rw, borok khas khaiya. Class 4 jora twi exam, written exam se kwrwi abo hai. Hingkhe tabuk chwng specially chini mane India wngya khe Tripura rogo hingkhe omo haino nukjak tongo. India ni je education system o chwng abono khlaina thangkha hingkhe, abo hai tamo wngwi thang o je education ni system o exam rwna nangmani tabuk je new education policy wngthung ba agini education policy wngthung, a jaga jotono tamo written exam gwnang. Hingkhe tabuk new education policy to komse kom tamo wngkha, abo je class 8 jora twi hingkhe senior basic je class tongmani upper primary, abswk jora twi hingkhe 606 bar exam ma rwo. Jemon FA1, FA2, SA1, hingkhe FA3, FA4 and SA2 khai, omo hai khe soi bar exam wngwi thango. Hingkhe actually abo joto written exam, jodio mane short question ni bising phano wngwi tongni, topha written exam objective type rokno mane bishes khai priority rwna tongmani, kintu objective type rok priority rwmani bising phano abo short short jeta answer hwnwi mani 5 mark ni bising phano tongwi tongo, topha swngya nango, obo hai wngwi thangta. Hingkhe abo specially mane oral hingkhe no chamani a jaga bo senior o jodio buini oro Japan rogo romwi nadi, oko jora twi khaikha, 4 jora twi khaikha, hingkhe senior o komse kom class 2 jora twi, yaba class 3 jora twi, obo hai khe oral baino mane exam wngwi thangnai jat wngna nango. Hingkhe o jaga o specially je kokno salai tongmani hingkhe omo se mane students rok, jara naki chikon student rok, chwrai chwrai rok, borokno chwng encourage khlainani hingkha khe specially bongni je kits, teaching aids abo bishes khai available wngna nango school o borokno tubunani bagwi hingkhe. Hingkhe teaching aids bolte borokno phwrwngnani sudu chalk and duster tongma simi bai ya, chalk duster bai simi chwng borokno encourage khai maya. A jaga audio, video, wngkha play game, obo hai khe outdoor game, indoor game, abo bishes khai mane abo tongna nango. Hingkhe tongkha hingkhe mane o je primary level othoba pre-primary level o borok automatically school o phaio. Hingkhe hai khe borok swrwngwi na ta. Hingkhe amo hingkhe primary jora twi ni kok saka. Abo upper primary jodi thangkha hingkhe nini class 6 ni simi 8 jora no porina thangkha hingkhe abo according to the age wngo. Hingkhe chwng tabuk class 6 ni simi class 8 jora twi je students rokno mannai, abo specially 12 bosor hoite 14 bosor, kebo 11 bosor hoite 14 bosor ni bisingo tongo. O students rok specially borok kintu bibinno obo hai ukorogo out ni joto namani class 9 rok ba 10, 12 rok jebabe out ni je drisyo nukma hai borok aswk nukya ebong bongni aswk cholaphera khlaijakya, permission rwjakya ni bagwi nok rogo restriction tongmani bagwi borok obo hai khe kunu freely jekunu samungno ma tangya ni bagwi, kintu class 6 ni simi class 8 jora twi rokno khe porinani bagwi sobse interesting ebong sobse a jorao chwng borokno manwi bo mano. Hingkhe aboni bagwi class 6 ni simi class 8 jora twi makhe important rwna nango chwrai rokno manrwnani bagwi. Class 5 jora twi to ang consideration saina tongkha, mane buini oro jemon aswk pressure rwya o class 4 jora twi rok se written exam wngya hwnkhe senior hoi chwng class 6 ni simi naiya ba class 5 ni simi class 8 jora twi phano a jaga o hwnkhe chwng sobse important nango borokno dakti dakti manrwnani ebong a somoi boni bagwi sobse obo hai ekta somoi, a jorao borok porikha hwnkhe bo dakti mano, jekunu kokno bo muitu narwgwi mano. A jora bongni bagwi abo sobse kaham kuk. Aboni bagwi a jorao chwng jeske borokno khlai manmani bagwi, mane chini teachers wngthung, chini guardians wngthung, borok jotono abono priority rwui a somoino, jeta manmani a somoino bishes khaiwi education o engage khlainani bagwi chaitokna nango. Hingkhe a jagao taibo kaisa restriction chini tamo wngna nangmani, jemon specially class 6 ni simi class 8 jora twi rokno chwng boyes kom, jehetu borokno chwng jekunu kokno saui hwnwi somoio chwng domon khai tonwi rwi mangrao othoba saui ta. Hingkhe bono restriction khai tonmani nini bibhinno gadgets abo hai manwi rok attraction wngnani, jemon specially tabukni dino hwnkhe to mobile, hingkhe mobile rok borok jodi no naina muchung khe nairidi, tobe khe game thwngna muchung khe game thwngridi, jekunu bo khaina muchung khlaidi, kintu limited jora somoi no nwng kom bono use ma khlainai. Whole the time baksa class 6 ba class 8 rogo porinai rok se mobile mang tangwi tongkha, mobile mang thwngwi tongkha hwnkhe, kintu abo khe chaya. Baksa guardians tongo, je guardians rok naki mobile rokno haino uko o khiklai kwlang thango, jekunu jaga o khiklai kwlang thango, mane uncare wngwi tongo. Uncare mane no jotno khaijakya, bo naijakya, ani mobile phone da phaikha, phone phaiya da, ba kebo da thwngwi tongkha, omo hai guardians rok kwbangma tongo, a jaga rogo borok bo khel khai nango. Amo hai khe chwrairokno pura free, frankly babe nwng omo hai khe tonwi rwkha khe a jaga chwrairok nosto wngnani chances bisi wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwi specially tobo phano mane class 8 jora twi chwng control o tonwi mano students rokno. Hwnkhe tabuk chwng specially sana thang hwnkhe saboni bagwi sana nangnai board ni students, board o achuknai jemon class 9 ni simi class 12 jora twini kok, specially. Ang ayang higher degree othoba college level ni tak sakraliya, tabuk class 9 ni simi class 12 ni je student ni dosa abo. A jaga no sobse students rok seler kukmani, school o phaiya wngmani, tai borok porina naiya wngmani. Hingkhe abo bongni a je age, teenager age, mane 19 bosorni niche dangerous wngwi thangma jaga. 15 hoite 19 bosorni bisingo no borok bisi nosto wngmani, chwrairok nosto wngmani. Hingkhe a somoino nwng boni khe kati rinai, abo kaisa somosya. Hingkhe a somosya no chwng dur khainani bagwi first time no ang saknai, mane tangwi chwrairok school o phaina nangya othoba porina nangya, abono chwng swkang buji laiganai. Specially chwrairokni phaina nangya school o tai porina nangya wngmani ukuluk karon hwnkhe bini obo aimless, targetless, hopeless, dreamless hinwi mano. Bini imang nukmani kwrwi, ang tamo wngnai abo uansukmani kwrwi, obo hai khe kunu target najak kwrwi. Hingkhe aborokno chwng school o tubukha hwnkhe chwrairok phaikha hwnkhe no chwng school ni porano phwrwngmani sate sate onno kokrokno bo kaisa history wngya khe ba kaisa kahini ni madhyome chwng bono encourage khaina nango. Hingkhe abo simi ya, hingkhe abo simi ya, boni teibo wngna muchung ya ba porina wngya muchungmani kok hingkha khe kwbangma subjects jara phwrwngnai rok, kwbangma teachers tongo, different different teacher, different different subjects, abo phwrwngnai rok specially chini Tripura hao naiya thangkha khe faculty ni quality ni education ba educational quality obab wngmani bagwi, education quality obab wngmani faculty ni bo obab wngwi thango. Faculty jodio available wngdi, jodio kunu khoroksa students bo ba kunu khoroksa candidate bo jodi no master degree complete phano wngwi phaidi, hai phano phwrwngnani thangkha khe je technique no bono phwrwngnai, je technique no phwrwngwi bono asan je khlaiwi mane dakti dakti manwi mano, a technique no chwng phwrwngnani bagwi hwnkhe chini teachers rokni ba faculty rokni lack tongo, obab tongmani bagwi, skill ni obab tongmani bagwi, experience ni obab tongmani bagwi, mane students ni je psychology no bujiya wngmani bagwi chwrairokno nwng easy ni sai teibo easy khai phwrwngwi maya wngwi thango. Hingkhe chwrairok actually khe school o phaiya othoba khari thangmani othoba porana porina muchungya wngmani ukuluk karon obono ekta karon obo wngkha khe mane borok kirimani tongo. Kaisa subject maths wngthung, science wngthung obono kirimani tongo. Jekunu topics, jekunu chapter no bujina thangkha khe jekunu teachers rok sob somoi no boi ni je basa tongmani a boi no simi poriwi reading riwi poriwi haino thangkha bono sai rwkha amo bai wngya. Specially chwng practically madhyome, practically bono phunukna nangnai, example ni madhyome phunukna nangnai. Chwng romwi jani kaisa chapter, class 10 ni chapter, science ni phano wngkha, electricity chapter phano wngkha, hingkhe wngya khe ba magnetic field phano wngkha. A chapter rokno phwrwngna thangkhe chwng practically bomtwi khe phwrwngnai ebong example rwi bomtwi khe phwrwngnai. O kok rok kaisa a big question wngwi kasao kaisa teachers ni bagwi. Hwnkhe aborokno chwng khlaina thangkha khe abo bomtwi technique tong, o technique no ang norokno sanai, a technique next video rwnai, mane bomtwi khe chwng chwrairokno dakti dakti khai phwrwngwi man, hwnkhe a technique next video rwnai. Okay, hambai.